Fazati kulukulu ekura champion no kun mugu mugu Zama vitam juru juru na toti kimpina impulu impulu Fazati kulukulu ekura champion no kun mugu mugu Zama vitam juru juru na toti kimpina impulu impulu Hello tikaru kuni hola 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 Tikara papa sola Ena nyambesa tika fanyany fotoagna zegny niarahantsika amin'ny mpanakant 6 ny eto amin'ny point carré izy no vahintsika iavaka amin'ny jiaby satria eto atsika ahay ny antsiprieny mikasika zay mpanakanto 6 izay miarabanao bro tonga so ny eto amin'ny point carré magnano mbola tsara anao Jean-Luc ary magnano mbola tsara nareo jiaby mpagnaraka tokantragnonko dia izy moa zegny mialohan'ny anamboatsika itsy rabeky mety gaga atsika mahita hoe misy reto vahintsika koa tambadika ato tampony vandarakatsika tamin'ny farany igny atsika jiaby dia samby nahita any Nora izy no nasainay ihany koa no iaraka amintsika ny amin'ny fotoagna azy io ty satria izy koa zay nizaha tamin'ny réseaux sociaux tamin'ny Facebook tao za hoe azovy lavinanano cover iranao dia hitany atao zegny i Nora ary koa eto koa zegny i Rio zegny zareo no iaraka amintsika hira ho antsika baka io fa mialohan'ny izay isoragna ro mpiaramiasa aminay jiaby zay hoe fa nahazo t-shirt nay fa tsy haiko tsy nahazo anao fa rô naregny hoe sesy koa niavy hoe tsy maintsy amezanay cadeau koa sesy avy amin'ny caméléon aina amezantsika any sesy ny cadeau nazy voandalagna merci beaucoup caméléon ty mba manjifa koa anareo koa za fa nahazo ny nakaty merci beaucoup takanao koa publicité anao zay commence mila nasomantsy maintsy mandeha fô ba caméléon marque caméléon ty Madagascar compagnie izy isara maro agnisan'ny mpiaramiasa amintsika sy ireo partenaire maromaro zegny any miaraka amintsika eto izay zao ny anamboatsika izy baka io sesa aloha antsika hikoragna dia ihira ho antsika i Nora sy Rio baka io fa mialohan'izay ndao zaregny ho antsika ny tsara ho fantatra allo oui mamé izy koa kony fitiavako anao kony siramamba la mafaiky devanao fa karaha ty mamé fa lany koa bazare mamitsika nareo ndafy maregny raha karaha zigny ho antsika jiaby ivelany Madagasikara mipetraka ny confiance atokisanao zay tia Madagasikara izy koa zay fa mivolagna hoe lany siramamy lany koshintsaiky sy mahigny koa tsy nahampy mila ampiagna manomboka izy io ty miaraka amin'ny Sainte Bazary zegny no azo antoko amin'ny raha jiaby zegny antiantsika atao ny agnaty Sainte Bazary atsika afaka mividy entagna Sainte Bazary afaka magnano livraison ny entagna jiaby zegny nividitsika ao baka io ny agnaty Sainte Bazary koa dia afaka récupérena en point Sainte Bazary zegny ny entagna zegny viditsika jiaby akora atao mampiasa izy tsy dia ny plateforme atsika www.saintebazar.com na koa télécharger koa ny application atsika amin'ny Apple Store na koa amin'ny Play Store ary tsy dia koa ny page Facebook tsika Sainte Bazary mety be aminay ty Madagasikara ny fampiasana roa avanay zegny ny andafy agny ity plateforme Sainte Bazary ty satria efa tsy vola eky no tadiavinay fa ataonareo achat dia alefanareo aty aminay dikan'zegny mety ho antsika jiaby zegny plateforme Sainte Bazary zegny ho antsika zegny hoe izy io no fampiasa ity plateforme ty dia ampiasany code promo P carré zegny ny azahoanao moins 10% agnatin'ny entagna zegny ny vidinao agnatiny izegny zay tena tsisy nino la famille andafy azo antoko raha jiaby mety be amintsika jiaby Sainte Bazary Agenda Habibi, préparez-vous à un voyage musical pour le samedi 11 mai. DM Events vous présente soirée exceptionnelle avec Kiki et une atmosphère de folie avec DJ Emi venu spécialement de Madagascar. Alors joignez-vous à nous, on se donne rendez-vous avec la star malgache Kiki et DJ Emi pour le samedi 11 mai à partir de 21h chez Matrix African Club. Ticket d'entrée 100 dirhams, VIP 150 dirhams. Merci de prendre vos billets dès maintenant. La réservation est limitée. Inforesa au 00 971 55 943 2486 ou au 00 971 56 862 5578. Kamitunga Vama, Sketiabfa, Restaja à Dubaï. Efa mangania niyo fitiavagny mamay fa
Kwatizaka zio ambela wanyamzai kwa pupuka thonono ikun mama samala elono ikun jacha Amia konole tenga easy fokombukara yufuyenga no makivi Vaya vichara ele no you sweetie Kojali chimangeva sora na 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 So give me time I wanna make you smile So give me time I wanna make you smile Left cool in Atlantica romantique Rio tipo quoi se fallait la romantique In des school vacances no mande Africa, oh Africa A la cause fetch chetka o Congo Atove selfie a chikangala photo Angetika mitsinska ziki loko Oh mama Amia konole tenga easy Fokumbukara yufuyenga no makivi Vaya vichara ele no you sweetie Kojali chimangeva sora na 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 So give me time I wanna make you smile So give me time I wanna make you smile You making me smile Ineki Prod et Innofilm vous présentent Manangano 2.0 au Fast Food le 24 mai avec Ngata Solfoti et Lionel. Quel rendez-vous Tiga, vendredi le 24 mai, à partir de 21h jusqu'à l'aube, au Fast Food en 4-2. À ticket Diab Merkamanalaz, Merkamlitax, Lionel, jusqu'au petit matin, au platine DJ GF. Ticket d'entrée 10 000 riards, réservation 30 000 riards. Info Reza au 034 76 847 51. En partenariat avec You Gallery et Point Carré. Mety be ho anao ny Caméléon Madagasikara izay mivarotra t-shirt, short, robe, satroka, sac, coton zato isanjato, lamba matevina tsara, kalitao azo antoka. Caméléon Madagasikara misy ho an'ny ankizy na ho an'ny olon-dehibe, lasy-vavy, modely tena miavaka. Manatona ny botika izay akaiky anao fa efa miparitaka manerana ny nosy ny Caméléon Madagasikara. Ho antsika te hanjifa na tsy dio ny pejy Caméléon Madagasikara. Raha te commande manokana ianao fa ho tonga somatsara any amin'ny toerana misy anao zany. Tsy fao ary ny vita malagasy, tsara, mora no sady mateza ny vokatra Caméléon Madagasikara. Le roi du camouflage. Zay Kirikou nataony Rio niaraka tamin'ny Nora. Izy koa ataontsika hoe échelle de 10. Échelle de 1 à 10. Amezanao firy quoi sur 10 6. Bon, za direct magnamia 20 sur 20 feky fa tsy ataoko 10 Ezako 20 sur 20. Regny agnisan'ny zegny any hoe nagnano ny cover igny iregny tamin'igny fotoagna igny sesy. Za tsy mety efa navy hitanao vidéo io tsy nandalindali tany. Hitako vidéony frérot ty donc hitako koa matetiky hitako miaraka magnano acoustique baka. Misy vidéo satria za koa nahita vidéo nany za direct nizaza izy tsy mangiaty volaniko magnano cover karaha ty za amizay nahita teo nahitako tsy haiko magnangy tsaratsara joli namany ty. Izy hoe zegny igny cover nataony Rio niaraka tamin'ny Noraty igny izay za tiako tany tambiagna igny iregny niboaka sesy. Kirikou mois de juillet zegny zay entre quand le 16 izy zay entre le 16 et 20 io izy zay niboaka. De ny magnaraka zegny zay zao tia fantatra hoe igny Kirikou io ma iranao voalohany sa efa nisy talohan'igny satria igny agnisan'ny hoe nahaizan'olo jiaby any sesy zay. Yeah, za fanira depuis 2012. 2012 za nira voalohany itriko studio voalohany. Fa tapray amizay za nagnano nianatra. Enao baka ray aman-dreny tsy maintsy mianara fa io tsy mahavelogno karaha ty. Za amizay nianatra zavako
asa 2014 ina 2015 za nagnano producteur de musique zagny namokatra artiste maro nanoratra irany artiste maro fa za tsy anogna agnarana fa tsy mety loatra baka maro irany artiste maventy rony soratako 2023 fianaragna nakavita za nagnano droit public tamin'ny ASM to zany anatra tatana teto kafa vita master tonaka za bako tapa-kevitra za impody karaha io fô za impody 2023 comme par hasard mois de za nagnaboaka son officiel donc nagnaboaka Chalima zay za featuring miaraka amin'ny cousin zay bako za nagnaboaka Mamba bako za nagnaboaka Jaja JM zay za nagnaboaka Kirikou teo za tegna hain'olo maro amizay de dika zay tsy fahita hitan'ny sikidinao sa tsy nampoizinao fa hoe le Kirikou ipassy izy draiky fahitahitako fa aiko eky izy fô za nahita izy première fois za nagnaboaka izy tamin'ny TikTok za zegny tsy tegna hoe mbola izy hitako tsara fa za mbola tsy tapa-kevitry loatra hoe hira ty ve andeha atao clip sa andeha atao queen fa juste hoe bon andeha boaka comme TikTok hira ty izy niboaka il y avait genre ataoko 400 personnes nagnano vidéo mbola tsy lancé tsara izy tamizay fa ensuite amizay zegny teo nisy voalohany nahitako manager anaka amizay zegny izy namako tamin'ny tanàna karaha io fa izy nianatra management fa izy tsy mipetraka amitsika eto fa mipetraka ivelany izy nandefa message taminaka anao volagniny ataoko karaha fa anao manipody ny hira nambarany volagniko fôtony zay fa ela tsy koragna baka anao nipody ny hira za nipody ny hira volagniko bon za afaka magnampy anao volagniny amy resaka fomba fagnanaovanao promotion vu que za volagniny mianatra zo aty d'accord de teo amizay navian'zay lancer les rats de ça a marché Dieu merci aleo fodinantsika zegny amy voalohany amizegny oui asesy tegna agnarana sa hoe agnarana nandesinao amin'ny nom de scène de ino tonga natao hoe sesy le agnarana anao amin'ny lafin'ny mozika CIS izy zegny agnarana nom de scène nom de guerre zegny tegna agnarako César tsy César karaha ataony César Pire fa c'est E accent aigu SAR karaha Jules César et za amizay tamin'ny za vonira tsy haiko ino ataoko agnarako zegny en tant que chanteur bon navadibatiko nataoko CEIS nataoko CIS izy niboaka igny amizay niboaka CIS tsisy histoire loatra de izy koa raha tsy madiso misy koa zay boka Madagasikara dia samy boka Madagasikara fa aia tana nantegna fiavian'ny CIS zaho métis papako zegny Merina bako mamako Sakalava mamako zegny Sakalava baka Marimandia on tegna marigny Marimandia entre Bifotaka Antsoui papako ndraiky Merina kenao teraka teza zay de tomo teza zaho teraka Tantsui bon 1999 teraka Tantsui de après zay niakatra tatana depuis 2000 zay fa teto edy zegny lafa misy olo tamin'ny hita Facebook tao anao mikoragna zegny date de naissance de misy olo vola hoe azo mitotovy date anniversaire aminaka mety amezanao izy hoe date ny anniversaire anao sisy date fotsy bon satria anefa nazonao keo izy donc les dates tsy de tiako tongonigny loatra fa anefa amezanao anefa miako 99 ça veut quoi miaka 2 mon 1er janvier mais jusqu'à 31 décembre en février ndraiky zegny mois de février zay ny magnaraka izegny mbola mikasika anao manokana zay fokoa satria araka ny hitanay sady arignay koa fa izy loha anao taloha nagnano resaka producteur resaka mozika zay de dika zegny hoe ino zegny no taloha taminao anao ny hira boko anao nianatra amizay hoe mikirakira côté technique sa hoe nanao kory ny tantaranao sy resaka hoe beatmaker koa zay mety volagnina izy tamin'ny voalohany zany hira sendriky nandeha studio karaha ataon'olo jiaby mandeha studio n'ologno nisy fotoagna amizay zany studio zay ta 67 misy place zay misy frère zay zegny to izy amizay hitako izy mirikarika raha io mikitikitiky resaresaka composition zegny za amizay variagna amizay izy un jour za nandalo tao ndraiky za mivolagna taminazy aloha tsika volagniko mandeha aminay agny fôtony za misy ordinateur volagniko tsao za afaka ampianarinao karaha chance zegny le raha izy amizay ouvert izy allo volagniko tsy problème anao ampianariko anao principe fa za volagniko tsy afaka ampianatra anao raha jiaby fa za ndraiky zegny tamizay za fa bon za miretry 5 ans za fa nisoma piano za tsy pianiste fa za même soma piano hely de aveo za nianatra guitare de karaha facile taminaka zegny nianatra le raha karaha zegny de nagnano production za de nandray client karaha ataon'olo jiaby tegna nijanona zegny za nihira tegna tsy nihira zegny hoe pour moi fa ho an'ologno fo zegny za manoratra fa za fa tsy nihira ny amin'ny fotoagna zao dika zay anao efa tsy magnano producteur efa magnano anao fo zay ila hoanao tombo sa izy koa misy olo mbola tovla zay la mba mezahira koa anao magnamia ça dépend
arakaraka fotony karaha ataoko zegny za tsy de misy fotoagna loatra am'le fandraisagna client karaha taloha zegny fô le ataoko zegny za mizaha le olo tegna vonogno marigny hagnano la mozika misy baka olo magnano sômasôma aminano fa karaha ataoko za tsy misôma aminano satria antena magnano zo zegny karaha atao antena miproduire raha miasa saigninao anao mitady ino ty inspiration de tsy maintsy sahiragna saigny tena mandiniky izy igny nefa sarotry be anao zao nandiniky raha igny nefa zavanao olo igny misôma ndraiky am'le raha zegny karaha fierté-nay producteur zegny mahita hoe olo araiky hoe ty olo nataoko raha loso izy niakatra agnabo raha karaha zay izy nefa misy olo ndraiky somainy aminany agny fo raha igny tsy aboakany tsy jireny za am'zay zegny mizaha le olo tegna motivé hoe anao tegna motivé karaha tsy za tsy mivôky lo amy resaka vôla zegny za tsy midiry vôla zegny hoe anao andeha agnamia vôla za koa agnefa vôla aminao hoe ehe za tegna mila anao hoe fotony za baka hiasa eo za mba magnaboaka le feeling-nakao koa baka hoe za zegny mizara le raha baka aminakahy ty koa tokony ataonao karaha ty raha ty akory atao antena andeha agnamia azy igny amin'olo tsy vonogno fa juste andeha hisôma raha karaha zegny am'zay le raha baka io moa ny direntsika isan'ny hira raiky zegny naboakanao farampara raiky mogo igny zegny ny bon tiako koragnintsika boko tiako mba angatako mihitsy mba irenao izy ny amin'ny fotoagna iarahantsika eto fa tiako virenina fo koa le lafiny mozika zay araka fizavanao izy igny zegny nafahanao hoe même si fa misy mpanakanto maro samihafa io magnano le style mozika ataonareo io afro syntarine jiaby fa anao zegny mbola tafaranao afaka nagnapetraka fa voilà ty misy agnarana hoe sesy ary za zegny agnatin'ny resaka monde ny mozika za tafipetraka igny zegny nagnanao isan'ny tsapanao fa hoe tekniky nandesinao nafanao nagnapetraka anao agnatin'ny tontolon'ny la mozika io sesy hitanao mampiavaka anao ataoko hoe raha mampiavaka za donc marigny afrobeat fa afrobeat naka somary hafa zay fo izy tsy mitovy le rythme za matetiky zegny le BPM ny musique naka zegny indesiko amin'ny donc za ohatsy koa hoe ataontsika de base zegny BPM ny afrobeat n'olo mpagnano afrobeat le artiste sasany zio ty magnano dans les 106 105 fa za ndraiky miakatra amy 112 nefa izy même rythme fa le flow naka zegny indesiko malakilaky ampitako le afro zegny mipetaka am'le raha ambesambesanao anao vola hoe 105 sisy raha io koa raha bon izy terme technique fa atao karaha simple izy atao karaha simple simplifier zegny le raha lo indesiko resaka amin'ny inspiration ndraiky bassiste fa tsy indesiko amy resaka technique inspiration naka zegny za koa fa mangala inspiration za tsy basé amin'ny instrumental n'olo karaha ataon'ny artiste sasany baka izy mitandregny instrumental amin'ny YouTube izy angalana inspiration fa naka ndraiky sy karaha zegny propre inspiration naka misy indesiko karaha ataony hoe za zio ataontsika maregny film misy film za baka tia mizaha film romantique regny za amizay baka amiregny ahitako inspiration naka za mizaha film romantique igny mahita instrumental mandehandeha ambany igny amizay angalako inspiration naka boko soloako afrobeat amizay izy zegny hoe le note zegny ndraindraiky misy soloako fa misy fotoagna za mahita note atsika anao de piano agnatin'izigny de soloako ohatra bon je vais changer en guitare atao guitare na atao karaha de alaiko mélodie hafa amizay zegny ninaka fa le gamme le note zegny araiky fo karaha zegny zay secret naka hely araiky naboakako nahita clipnao les clips nigny Kirikou igny de moi je me disais oui bon panzé volanko natao izy nagnano hoe Kirikou de du coup le mec c'est volanko bon mety manafo m'a fait paix quarantaine alors que toi zegny olo jeu mizahatsika zegny tsara nizahazany mety misy olo mizahatsika hoe nono sesy fa seredy zay mempianareo fa zay eto fo tiako avy agnatin'ny zegny sesy ino tonga anao tamin'igny inspiration resaka Kirikou igny tonga de agny somary Kirikou na ty mogo ty anao somary magnapetraka tegna anao somary karaha koa ataoko hoe misy agnabo misy ambany de anao somary midokidoko ambany ino tonga anao hoe somary midoko ambany karaha tsy azoko loatra karaha anao zay tokony azonao hoe bon za tokony hoe za tsy beau gosse vao romantique tokony anao tokony volagna hoe bon tokony réel zay volagninao izy ivianao hoe anao somary inona tonga hoe Kirikou mihitsy nalenao référence amin'igny bon naviany le Kirikou zegny donc tsy ataoko lava loatra fa izy io zegny le histoire tagnatin'le hira zegny za zegny mandiniky hoe misy lehilahy araiky magnafotry viavy araiky de le raha zegny resaka karaha hoe philosophie le raha ny tegna marigny hoe za nandiniky hoe bon raha zegny karaha navinavo azy na za koa nigaga aska ino ma naviana agnatina atao Kirikou fa inspiration zegny le raha hoe karaha nafy nandeha tamy Kirikou tagny zegny jirinaka hoe Kirikou zegny izy olo hely fa izy magnafotro village araiky izy araiky zegny de nefa za ndraiky zegny navy zany volagna hoe sesy ty bagos fa lehilahy romantique indesiko amin'io za tsy olo maventy tsy olo be karakory fa za ndraiky mavita manampitamby anao mavita karaha zay zegny nandraisako le karaha sorte na énigme zegny philosophie entre Kirikou le dessin animé de le hira le hira voilà nafa manambady tendriko manambady mitady sa tsy mitady mbola tsy mitady loatra fa mbola misy copine ndraiky tsy karaha ataon'olo jiaby zao bisa malandy izy
ataoko zarazara donc fa tsy joby. Botabota sa mayaya izy. Taille fine. Taille fine. Yeah. Fanazy manko karakôry. Boribory. Tianao ondulodule malemy. Yeah. Yeah. Tianao Wali magnaraka 2024 misy atsika sisa. Za tiango tany manao akory ny projet ny resaka la musique, ino vision zegny anagnanao, ino ny ataontsika hoe tanjona izy koa mety hoe zarenao ho an'ny mpizahantsika ho an'ny mpankafisa izy. Ya tanjonanakahy doko am 2024 ty za tia hagnano EP araiky. Zegny hoe hira izy tsy album zegny fa EP, zany hoe album baka izy 12 chansons 12 à 13 fa EP ataoko hoe eo am 6 titres eo zegny izy na 7 titres. Mitondra ny agnarana hoe le album zegny hoe El Romantico. Am teny espagnol zegny El le romantique zegny El Romantico. Zegny le agnaran'le album zegny. De 6 titres na 7 titres fa mbola dinihiko tsara ndraiky miaraka amin'ny équipe jiaby hoe atao ve le projet sa tsy atao bako mianky amin'ny mpagnaraka koa mety amindreo le projet na tsy mety fa raha mikasika agnatin'izao zegny tegna resaka romantique fo. Que ça soit hoe na hoe misy zegny en gros zegny resaka fitiavagna baka vu que resaka romantique le raha fa maro be zegny raha andekoraniko agnatin'le album zegny. Ny amariparagna koa izy sesa ny amin'ny fotoagna zao ty misy zegny ny amin'ny anareo mpagnano ty afro ty nareo jeune artiste tafara de maro zegny mitsara fa ro manafo aby io dia tsy mahay mihira koa nareo zegny matetiky hoe devant ordinateur off zegny nareo mahery sy ny tariny jiaby. Izy koa ataontsika hoe baka aminao manokagna ino afahanao mamaly zay koragna zegny izy koa hoe sesa ampidiriko anaty raha zegny fa nareo zay tsy dia nareo zay tsy mana talent fa nareo zay sindrasandriana laza de io am'zegny nefa nareo miseho milay koa fahitany sesa zegny hoe nareo zay tsy mahay mihira. Bon. Igny donc olo samy point de vue nany baka. Karaha ataonao jeu ty mahita za mihira io, mahay mihira za sa tsy mahay mihira. Karaha zay baka hitsaragna izy. Karaha ataony artiste sasany maro artiste magnano afro, mety misy sasany donc mety marigny mety hoe bon miantehitry resaka raha kitikitigny agnatin'ny studio. Marigny misy artiste studio marigny. Hoe am studio izy mafy fa kaofa izy en live izy mijaly. Fa izy problème na raha zay baka izy globalisé ndreo zegny le raha atao karaha généralisé ndreo zegny artiste afrobeat jiaby fa tsy artiste afrobeat jiaby. Maro olo mpira afrobeat mahay mihira tegna mahay mihira. Ya tegna maro ataontsika par exemple za zegny amia exemple ny artiste gasy Rotsman zo hitako tegna agnisan'olo mahay mihira. Tsara feo koa izy manana karazana feo fa za mahita hoe izy manana feo tsara kokoa na noho le izy aboakany izy amin'ny clipnany amin'ny hiranany jiaby aboakany. Fotony nisy fotoagna za nanagna occasion zay nagnano tournée tata Matafy. Tagny tegna nahitako izy misoma gitara teo nandregnesako feonany tegna spécial. Ny alohan'ny amariparangatsika izy alohan'ny tegna farany satria zay teto ma misy zegny ny farany bako mbola misy fagnoteniagna tegna ny farany. Baka io sesy raha hoantsika hitantsika hoe manao akory ataony sesy izy koa izy fa mihira zay. Hoanao manokagna izy koa misy azova agnisan'ny hoe mpanakanto vahiny zegny agnisan'ny ankafizinao amin'ny resaka monde musique misy anao io. Araiky na roy zegny agnisan'ny hoe tandrignesanao marigny. Tegna tandrignesako. Rema. Bako Sikay. Ah ouais. Reo zegny artiste tegna mi-represent za zegny. Hoe tegna hoe ataoko idoloko zegny. Angalako inspiration na raha ataondreo sur scène regny zegny tegna idolonako. De izy koa mpanakanto gasy azova agnisan'ny hoe tianao filinginazy ankoatra Rotsman voalazanao akeo zay. Malagasy. Mpanakanto malagasy. Reo mpagnano style musique karakory agnisan'ny ankafiziny sesy. Za donc kopira gasy za mitandregny hira tanao hiran'olo taloha regny. Za mitandregny ohatra Mahaleo. Non. Ya za mitandregny azovy koa presque ropiripira taloha aby rô. Ino tonga zay joano zay? Za baka olo nostalgique za tiany tegna mare. Matetiky olo nostalgique olo sady romantique any agnatiny zay. Farany sesy boka efa tsy fagnotaniagna eky. Izy koa ataontsika hoe misy olo mizahatsika zao ty rô mba ty invitenao andeha an-tragnon'io andia sakafo. Ino sakafo agnisan'ny tiany sesy? Koa invitenao? Araiky alanianao be igny. Taloha donc zay fa tsy zio e. Na taloha tora tegna tiako to film aogo. Envoie news. Ah ouais. Fa za zio tsy haiko ino nampiova za karaha tsy midriky aminakahy fe karaha fa zegny tegna nalaniako taloha. Fa za zio tegna tsy mifidy hanigny zay hanigny avy eo fa laoko fo raha tsy tiako. Anao tsy poisson? Za tsy tia poisson fa za ndraiky tia raha koatran'zegny crustacé. Nagnino poisson? Allergie sa nagnino? Za tsy allergie fa le gony raha agnaty vavaka tsy haiko magnino tsy mety azoko firo. Ah ouais? Ya. Planète qui invité non dénonce mais bon, ils veulent poisson fond de tsy mety. Poisson fa crevette, crustacé jiaby mety aminakahy.
Ok dia isaranao sesy ny vahiny teto amin'ny fandarana point carré hira ho an'ny pizanao bako famelohan zay ny afatra anao ho an'ny pizantsika indrindra ho an'ny mpankafy any sesy. Bon donc ataoko voalohany tsy afatra fa fisaorana igny ny ataoko hoe misaotra anareo za fotony koa tsy baka taminareo za tsy karaha ty ary koa tsy baka aminareo za tsy nikahy Jean-Luc koa niany anareo raha zay ke fisaorana donc ny ataoko anareo saorantsika koa Zagnahary fotony baka aminany raha jiaby misaorana Zagnahary koa fotony zegny nampavy zay koa tsy Zagnahary za tsy nafy teto tsika jiaby nafy teto de ny afatra donc hoe misaotra anareo mbola manohana ary manohana hatrany fotony za vonona hagnano raha tsara hatrany de fa niboaka hirantsika vaovao nagnaboaka roy kamo za tamin'ity taba mogo donc profitez bien mbola ho izy version rythmique mogo fa tsy volagny kombiagna izy miboaka fankafizinareo sendriky le acoustique de voilà mankasitraka sady zay mogo zay mihitsy no angatatsika amin'ny sesy ary angatatsika koa zegny Nora koa mba hagnano zay araka aminazy de Rio no mitendry gitara ho andehantsika maranagna ny fandaranatsika point carré zegny niaratsika tamin'ny sesy tamin'ity point carré ty izay. Taxi B, toujours garder l'esprit de la fête. Havela wang letalo Fe fazale vovo Fizitien pa kanita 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 kani pa kano Zatiranga solalo Ke anibazimbano Sanga chaza wa mita kamita kamita kamingangano Fazati kulu kulu Ekura champion no kun mugu mugu Zama vitam juru juru Na toti kimpil na impulu mpulu Fazati kulu kulu Ekura champion no kun mugu mugu Zama vitam juru juru Na toti kimpil na impulu mpulu Halo tikaru kuni yola ola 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 Zatikara papa sola Zama vita msomano Halo tikaru kuni Yola ola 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 Zatikara papa sola Zama vita msomano Sekuna chitano Satikuni miava kamletalo Fom sala sala ano Maita zanflinkara barbo Kofa zanjekano Amkaza oh Na ding ding ela chica miala oh Telefone no atova mode avion Chom kek fonga papa sayano Fazati kulu kulu Ekura champion no kun mugu mugu Zama vitam juru juru Na toti kimpil na impulu mpulu Alo tikaru kuni Yola ola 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 Zatikara papa sola Zama vitam somano Alo tikaru kuni Yola ola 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 Zatikara papa sola Zama vitam somano Chekuna chitano Satikuni miava kamletalo Fom sala sala ano Maita zanflinkara barbo Thank you. Dika zay zegny sesy tegna mahavita sabeky ny amogomogo io zay namaraka ny tsika saranatsika tsao zay niaraka taminay merci beaucoup isoraka Nora soraka Rio soraka sesy zegny any ny vahiny teto amin'ny point carré velomantsika jiaby hoany magnaraka koa ciao.